Asosiasaun Defisiénsia Timor-Leste, ADTL, sei hala'o marsa públiku iha Palásiu Governu to'o Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili. Kuarta-feira semana ne'e, Televizaun Timor Post hala'o entrevista ho Diretór ADTL Cesário da Silva iha nia knaar fatin Mascarena, Dili, kuarta-feira loron 30 fulan Novembru tinan 2022. Diretór ADTL Cesário da Silva dehan, durante loron rua to'o tolu, defisiénsia Timor-Leste sei hala'o atividade marsa ho inkluzaun defisiénsia, no marsa ne'e sei hala'o iha Jardim 5 de Maio to'o Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili. Asosiasaun Defisiénsia Timor-Leste, ADTL, mós konvida ema la'ós defisiénsia atu marsa ho sira, no mós bolu atensaun ba entidade hodi ratifika Konvensaun Internasionál ba Ema ho Defisiénsia. Aleinde ne'e, marsa ADTL mós sei iha atividade pintura ba inkluzaun ema ho defisiénsia iha Palásiu Prezidensiál, no mós prenxe ho atividade seluk. Ba inkluzaun defisiénsia sei hahú husi rute Jardim 5 de Maio, sei bá konsentra iha Palásiu Prezidente. Entaun konvida ema hotu-hotu atu marsa hamutuk ho ema ho defisiénsia iha situasaun marsa ne'e. No iha fatin konsentrasaun sei akontese ne'ebá live be painting, pintura be live. Ema sei, maluk sira sei pinta ka ami bolu dehan riska ba inkluzaun defisiénsia. Sira sei pinta kona-ba inkluzaun defisiénsia iha Palásiu Prezidente, sei iha atividade animasaun sira. Animasaun, hatudu talentu, no konsulta públiku sei akontese loron tomak iha dia 3 de dezembro, iha Palásiu Prezidente Repúblika. Sin. Relasiona ho sekuénsia sira ne'ebé mak iha, oinsá diretór nia haree partisipasaun husi ita-nia maluk ho defisiénsia ne'e rasik? Sin, ami hanoin partisipasaun tinan ida-ne'e, ami-nia espetasaun partisipasaun masivu liu ho tinan-tinan. Sin. Partisipasaun tinan ida-ne'e mós la'ós ema ho defisiénsia de'it. Ita loke ba públiku. Sin. Atu ita mensajen ida dehan sura ho ha'u ba inkluzaun defisiénsia ne'e, ita hakarak real ne'e ema hatudu nia asaun. Dala ruma ita dehan sura ho ita, maibé la hola parte asaun. Entaun situasaun sira-ne'e mak ita hakarak. Tanba ne'e tinan ida-ne'e ita-nia espetasaun atu ema nia partisipasaun sei barak liu. Sei barak liu, no espasu ne'e loke ba públiku atu ema hotu-hotu bele hola parte atividade ne'e. Hodi konta katak inkluzaun defisiénsia ne'e ema hotu-hotu nia kontribuisaun. Iha partisipasaun másimu husi ita-nia maluk sira, maun-alin sira-ne'e, iha atividade sira-ne'e? Sin, kuaze ke ema ho defisiénsia, ema la ho defisiénsia, kuaze partisipa hotu sekuénsia programa sira-ne'e mak iha. Aleinde akontese Dili, ekipa mós sei tun ba munisípiu sira. Halo sosializasaun iha munisípiu, halo atividade hamutuk ho komunidade defisiénsia iha munisípiu. Tinan ne'e ami target kuaze munisípiu 10 hanesan atividade sira. Nia mós dehan tan, iha tempu badak, Asosiasaun Defisiénsia Timor-Leste, ADTL, sei koloka membru balu tun ba munisípiu sira hodi halo programa balu liga ho ema ho defisiénsia nian. Reportajen Sabina Sansa, Florindo Coluna, Televizaun Timor Post.